Anggén kita Inggih, Aratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Pinakaning daging bantang carita sané jaga atur uningayang titiang. Ngeninin indik jagat Bali duk sané riin. Madeg Prabu Luih gati. Kacaritayang duk jagat Bali sané riin. Wénten riki Ida Sang Jumeneng Agung, Ida Sang Prabu sané dahating luih mahutama. Udayana. Parab Ida. Né mangkin atur uningayang titiang makabisikan Ida Sang Nata Ratu. Wantah Ida mabisika Ida Sang Prabu Udayana. Istri luih. Di sajeroning Ida Sang Prabu ngenca jagat Idané pamekas Bali duk sané riin. Kabih antuk reki rabin Idané sané dahating luih mahutama. Guna priya. Dharma Patni. Yan maka mungging inggihan pesengan rabin Ida Sang Prabu, boya kéwénten tios, wantah Ida Guna Priya Dharma Patni. Wicaksana. Madak Agung. Di sajeroning Ida Sang Prabu Udayana ngenca jagat Bali duk sané riin duk Déwa Ratu Agung. Mawasana kalintang wicaksana reki kawéntenan Ida. Mangajegan. sastra dresta. Di sajeroning Ida nuntunan para panjak-panjak Bali duké sané riin, nénten ja wénten tios wantah ja nginutin dresta lan dresti ring jagat Bali. Ya. Panjak sami subakti. Mapawiwit kalintang wicaksana Ida Sang Prabu ngenca jagat Baliné, bih Déwa Ratu Agung. Mawasana sami sumengkem mriki para panjak-panjak Bali duké sané riin. Jagat gemu panjak sami. Kerta bagia. Maka pamekas jagat Bali duk kala riin punika mawasana gemah ripah loh jinawi. Nénten ja naenin para panjak-panjak Idané majanggilan.